guys, welcome back to my YouTube channel. Hari ini setelah vakum lama dari dunia permancingan, hari ini kita mau mancing lagi ya. Mumpung Ana bersama mbahnya, jadi kita mancing walaupun cuman ya 1 jam 2 jam jadilah ya. So guys, sebelum mancing kita isi amunisi dulu ya. Getuk lindri dari orang dikasih, karena nanti di sana nggak ada orang jualan. Ini yang kedua ada onde mande sih, kacang hijau. Ini kita udah di lokasinya guys. Aduh dah. Di mana ini bos? Sawit semua. Saya sudah sampai di lokasi. Nih lokasinya. Parit-parit seperti ini semua. Kemana itu suami saya? Ini sawit semua.